Góðan daginn og verið hjartanlega velkominn á fyrsta fyrirlestur haustmisteris hjá Þjóðminjasafni Íslands. Ég heiti Hrafnhildur og býð ykkur velkominn hérna í dag. Við höldum áfram að bjóða fram skemmtilega dagskrá hér í vetur, bæði á Suðurgötunni og í Safnahúsinu nær á Hverfisgötu. Fyrirlestra, leiðsagnir og sýningaropnanir og með þeim orðum vil ég bjóða ykkur velkominn á sýningaropnun á tveimur sýningum hér í ljósmyndasal á laugardaginn, núna 7. september klukkan 2. Það með Ísland í farteskinu, ljósmyndir, úrklippir og muni úr fórum Pike Ward og myndverk á vegg sem kallast Lígasögur eftir úrklippibókum hans og eftir lista og kvikmyndagerðamanninn Chris Paul Daniels. En í dag ætlum við að fjalla aðra hluti og það Þorvaldur Böðvarsson sem opnar fyrirlestraröðina hjá okkur í vetur. Hann skráningastjóri í Þjóðminjasafni Íslands og þekkir gagnasafni Sarpur alveg út og inn. Í fyrirlestrunum ætlar hann að fara yfir skráningar fyrirkomulag aðfanga hjá Þjóðminjasafninu frá upphafi og fram til voru daga og með þessu ætla ég að gefa honum orðið. Bara gjörðu því svo vel. Já, góðan daginn, komið sæl. Ég ætla að reyna að svona fara yfir skráningarsögu og skráningafyrirkomulag hjá safninu svona frá upphafi svona til að sýna aðeins inn í það hvers konar efni þetta sem að hérna Sarpurinn hefur eða samastendur af í dag því að þetta löng saga og hérna og hefur svona tekið eins og miklum stakkaskiptum svona síðustu árin þetta sjá hvort við náðum þessa í gang hérna. Þetta sem sagt heitið á þessum að geta grunni okkar, Sarpi, menningarsögulegu gagnagrunnur, hann inniheldur bæði efni gripi og önnur aðföng, bæði áþreifanleg og ekki áþreifanleg sem að borist hafa safninu. Og hérna, en sagan löng eins og ég sagði, nú helstu verkefni safna eru yfirleitt algengt að þeim sem flokkað eða sett upp í svona fimm megin atriði, söfnun, skráning, varðveisla, rannsóknir og miðlun. Nú varandi söfnun, mann kannski pælir í hversuna skráning, hvað leiti hún kemur söfnunni við, en það gefur kannski þá mynd að til þess að safna þá þarf maður að vita hvað maður á. Hvort maður vilji þá taka við eða því sem maður boðið og hérna eða eins og náttúrulega eru gripir sem að menn taka við þó að þeir séu til þegar til í söfnunum. Skráningin hún í upphafi felst úr í að reyna að fá sem mest af upplýsingum með hver öllum aðföngum sem koma og hérna skrá það inn og setja það fram á þokkalegan hátt þetta sú skráning hún nýttist frá áfram við aðra vinnu við safnkostinn í varðveislu af ýmsu tagi og ekki síst rannsóknum og náttúrulega miðlun það við allar þessi störf þarf að sækja meira minn upplýsingar í skráninguna í gegnum eins og hún hefur verið gerð og þess að sýna aðeins inn í þetta verk nú skráningin eins og þið kannski vitið þetta alltaf ósýnileg starfsemi í söfnunum hún fer yfirleitt fram svo að þeir ekkit annað að gera og það voðalega sjaldan sem ekkit annað að gera þannig að hérna hjá flestum allavega þannig að skráningin á það til að vera unnin svona í lotum og það náttúrulega ekki heppilegt því að best að fá og skrá niður allar upplýsingar sem fyrst því að það glatast og ef að það ekki hérna, tengdar inn strax og náttúrulega þeir sem að vita eitthvað hlutina það náttúrulega þeirra upplýsingar hverfa líka ef að ekki hægt að sem sagt taka við og skráðar inn. Nú skráningarsaga Þjóðminjasafnsins, hún ansi löng, hún hefst strax árið 1863 þegar safnið sett á legg
Og það Sigurður Guðmundsson málari sem að tekur sem að kemur fyrir þeirri starfsemi að stað og hann var nú sem betur fyrir mjög nákvæmur og skrifaði reyðina bísn af efni og ekki síst sattgripina og hafði mjög góða skrá yfir það sem að bara kom til satsins nú sem betur, og eftir menn hans þeir hérna nú heldu því starfi ágætlega við svo reyndar kannski með svona einhverjum afföllum en svo saga hefur ekki verið, það hefur ekki verið farið mikið von í saumana á þeirri sögu í rauninni og væri alveg þörf á því að það væri unnins svolítið, já, góð úttekt á því en það sem sagt 1907 þegar Matthías Þórðarson kemur til safnsins þá tekur hann þessi mál mjög föstum tökum, hann var menntaður erlendis reyndar eins og Sigurður var líka þannig að þeir hafa örugglega haft ákveðna reynslu af hvernig þessum málum var háttað til dæmis hjá dönskum söfnum Matthías, hann skráir örugglega upp daldi mikið af efni sem hafi borist til safnsins áratugin á undan gripir og annað efni sem koma til safna yfirleitt talað þetta sem aðföng því að þau eru misjöfn og mismunandi þetta ekki bara gripir endilega það getur verið og hérna og þess vegna yfirleitt talað og það alltaf byrjað á því að setja upp aðfangabók svo kallað að það sem dagsetning komu dagur gripa það gefandi eða afhendandi og allar sem sagt upplýsingar sem að mögulegt að fá fram við afhendingu hverju sinni og en þetta sem sagt fært inn í svokallt aðfangabók sem hjá Þjóðminjasafninu hefur verið til alveg frá 1863 þetta handskrifuð stór bók yfirleitt þetta skrifað á sem sagt svona A3-A4 blöð sem svo heftað upp í bækur Nú og við sjáum hérna eintak af fyrstu skráningabók Sigurðar Guðmundssonar. Þetta skjáklippa úr dagskrá sem var gerð starf Þjóðminjasafnsins 1992. Og hérna, ég stal hérna einni mynd og þarna sést eitt starfsmaður safnsins fletta og sýnir okkur inn í þessa fyrstu skráningabók. Það situr reyndar hérna í salnum, sé ég. Hérna sem sagt smá sýnishorn af einni aðfangabók þær hafa verið svona þessu líkar í gegnum að tíðan þessi reynda frá 1970 þið sjáu að hér eru sem sagt, bæði gripir og svo eru þarna neðst þar sem maður að þær hafa komið inn ljósmyndir það var sem sagt ein aðfangabók yfir allt sem að kom til satsins þetta sem sagt grunn elementið í skráningar allir skráningu rauninni safnsins nú en þetta dugar náttúrulega stutt þessi aðfangabók þannig lagað upp úr aðfangabókinni sem sagt svo unnin safnskrá sem er sem sagt og núna ég að tala þessa skráningar hefði eins og hún var og það var sem sagt unnið þannig að það skrifaður upp listi það sem sagt dagsetning og svo gefandi og síðan eru sem sagt þeir gripir sem að tilheyra hverju svona aðfangi þeir eru sem sagt gripir eða aðföng eða hvaða nú hvort heldur sem er og það sem sagt tekið hvert fyrir sig og það gefið númer og því list og hérna og það fær sem sagt fær og þarna verður upp til listi sem að hérna, var í rauninni munaskrá þjóðminjasafnsins til dæmis þessi þarna sem sagt dagsetning 29.12 og þarna kom ykkur ákveðni gripir og þarna og sem þetta sem tilvísun í áfangabókina þarna getur maður skoða upprunan ef maður þarf að glöggva sig á því það til dæmis þarna listaðir upp ákveði margir hlutir og ef maður
og ef maður vill vera öruggur það að þetta séu allir gripirnir þá hægt að skoða áfangabókina og bókina því oftast oft eru sko fjöldi tiltekin þar. Svo kemur hérna nýtt aðfang neðar og nýrgefandi og þá ný dagsetning. Þetta sem sagt útlitið á safnskránum og var það sem sagt alveg lengi vel. Um, 1908 farið að safna sem sagt myndum á safninu, þá verið til mannamyndasafnið og 1915 ljós- og prentmyndasafn. Þetta var hugsað sem mannamyndasafnið fyrir að safna myndum af svona þekktum Íslendingum sem að hafði haft skipt máli á einn eða annan hátt nú og ljós- og prentmyndasafnið þetta var þetta voru myndir sem fóru náttúrulega að berast líka ásamt hinum og náttúrulega pössuði ekki inn í mannamyndasafn þá var sett upp annað nú það mótið eins og segir sum aðfangabók en það sett unnar upp sitt hvor safnskráin fyrir mannamyndasafni og fyrir ljós- og prentmyndasafn og númeringin á gripunum var einföld innan hérna, þessara skráa það var bara einn og svo áfram hér sem sagt safnskrá mannamyndasafnsins svona var gengið frá þessu þetta Friðrik Brekkan sem að skrifa þetta ekki alveg kláraðu hvað ár þetta 50 eitthvað held ég og þarna eru til margir doðrandar að þessari með þessu útlitin það sem sagt dagsetning og svo númeringin upp og nöfnin og svona til gamans þá hérna ég ætla að skjóta hérna inn í skjámynd úr sarpi innri sarpin sem sýnir næst efstu línuna þarna 1894 hvernig hún lítur út í dag þetta allt það sem í kringum hann og svo hér hins vegar safnskrá ljós- og prentmyndasafnsins sem er unnin á samhátt og að það eru hérna það eru sem sagt gefandi dagsetning og síðan myndirnar hver fyrir sig skráðar inn og þeim lýst alveg í bak og fyrir því að það var eini möguleiki sem menn höfðu menn höfðu náttúrulega ekki aðganga myndum til að tengja þarna inn eða sína á neitt nátt og nöfn og annað og þá var ekki manna að ræða heldur en að skrifa þetta eftir og hér það líklega Matti sem skrifar þetta heldur Nú, ég ætla að sína líka smá skot af einni þessari fæslu hérna eins og hún lítur út í dag Svo hann tengar mars Nú, þessi lýsing eins og ég var að sína hver hún var alveg óbreytt fram til 1958 eina breytingi sem verður raunni þar að þá hætt við þessa hlaupandi númeraröð í númeraskrá og það tekið upp sjálfsagt að erlendir fyrirmynd hérna tví eða þrískipt númer þá er árunum haldið fyrir sig og sett upp númeraröð þar innan og ef við mér að ræða fleiri en eitt grip sem að tilheyra sama aðfangið sem sagt þá notið sem þreföld númeraröð og hérna og þetta sem sagt það notað á ýmsan hátt þannig Já, og 1960 þá farið að safna þjóðháttum það verður til sér alveg eigin aðfangabók og það alveg haldið sérstaklega utan það og það er hérna aðfangabók og safnskrá raun eitt og hið sama og þetta hérna mjög mikið og merkilegt efni sem þar að finna Nú tíminn fer nú að láta á sig kræla og menn þurfa að fara að skrá svolítið nánar og greina skráninguna betur og það eru sett upp eyðublöð til skráninga og hérna þannig verða til svona ákveðina spjaldskrá sem maður enda ná ekki yfir langt tímabil og en er þó mikil framför í hérna skráningamálum og það sem hægt að nýta sér myndir og bæta þeim inn í svona litlum ljósituðum myndum yfirleitt
Hér annað eyðublað sem hefur verið í gangi við skráninguna. Þarna þegar við förum að nálgast 9. áratuginn þá nú tölvurnar konar til og það farið að nota tölvur inn á söfnunum. Og menn í byrjun fyrst og fremst til við ritvinnslu og annað önnur verk þróunin ábyggilega nokkur hröð ég þekki hann nú ekki ein raun þannig fyrsta skráningakerfi fyrir muna skrána sett upp hjá þjóðmennsöfninu í held ég data perfect formi sem var Microsoft hugbúnaður það var í þessum á DOS stýrikerfi það til, við eigum til þessa diskettu sem innheldur þetta kerfi en ég held að það sé nú bara kerfi sjálft ég veit ekki, ég held að það sé nú ekki neinar upplýsingar inn á þess að ég bestu því ég hef nú aldrei ræst þetta útlítið var eftir svona þetta skjámynd úr þessum sama hérna svona dagskrá sem ég talaði máðan frá 10. áratugnum þetta sent út sem sagt 14. janúar 1992 menn hafa áhugað því og þetta sem sagt þarna eru þetta munaskráin þetta væntanlega hnefatafl og þetta úr þetta fyrsta númerið við sáum aðeins glitta í það áðan hérna hjá í bókinni reynda mjög óskýrt nefataflið frá Baldursheimi þessi skrá í þetta kerfi það innhélt þessar skrár sem voru nýttar þess að það var að skráði sattgripi skráði friðlýstar minjar og fornleifa skráning það jarðfundir það sem sagt gripi sem koma upp við fornleifa rannsóknir teikningar tengdar fornleifa rannsóknum myndir þetta sem myndir fornleifa deildar og svo bréfaskrá á þessum tíma þjóðminjasafnið sem sagt stjórnsýslu stofnun líka sem sagt þannig að allar hérna öllu vinna við þessi á þessu sviði var tengd þjóðminjasafninu og því leitt að það væri settar upp svona skrár að þessu tagi þar þetta kerfi var staðbundið og sennilega bara uppsett á hverju tölvu fyrir sig ég þekki það nú ekki alveg en það var notað líka á fleiri söfnum þetta var ekki eingöngu notað inn hjá þjóðmennsöfninu það var byrjað að nota þetta hjá fleirum en sama uppsetning að ég held 97 þá fer nú koma smá hreyfing á hlutina líka þá fer myndadeild þjóðmennsöfnsins eins og hét eins og ljósmyndasafn Íslands hét þá fór að skrifa í eigin áfangabók og þá kemur Frosti Jóhansson til starfa hjá þjóðmennsafninu og hann var fenginn og ráðinn sérstaklegin til þess að þróa sem sagt betri útgáfu og öflugri útgáfu af skráningakerfi og það sett upp skráningakerfi sem byrjaði að nota 1998 í Lotus Notes umhverfinu og það sem sagt inniheldur og uppsett á sama hátt og fyrirrennarinn það sem það var ekki teknar inn nýjar skrár það var hérna fljótlega ljóst að þetta kerfi þjónaði enga veginn þeim þörfum sem söfnin þurfti á að halda og það var strax farið að ræða og þróa nýtt og öflugra kerfi sem að varð SARP 2 hann sem tekin í notkun árið 2002 og þá stofna rekstrafélag utan reksturinn og það stærstu söfni sem eru eigendur og minni söfn og aðrir sem eru á skráir og samstafsaðilar og það þjóðminnasafnið og hugvit sem eiga hugbúnaðinn til helminga á þessum tíma og hugvit sem sagt rísingaraðilin og þeir unnu líka að ég held sem forritunarvinnuna við þetta verkefni þarna eru
koma mun fleiri söfn til skjalana sem notendur og þetta og sem sagt það var mikil samræming sem hafði farið fram á skráningu þegar mörg söfn voru með ýmiss konar gagnagrunna hjá sér af mörgu tagi en þeim var sem sagt þó það var þó fært bara úr þeim inn í þetta kerfi ég ætla að sýna hérna svona fyrir nostalgíu sækir nokkrar skjámyndir úr þessu kerfi ég veit ég menn að þola það vonandi þetta er nú ekki það vinsælasta svo sem en þetta sem sagt þetta heildaskráin þetta eru þessar skrár sem að var skráð í SARP 2 þetta eru einar hvað 12 aðfangaskrár og svo svona hlíðar og stóðskrár einsu tagi hér sem sagt skráningasnið í munaskrá, þarna minnisafn Rarik, ég veit ekki hvort það sé til ennþá og hér textaupplýsingar hérna þjóðlífsmyndaskráin svona og þar upplýsingar og hérna mannamyndaskráin í þessu kerfi voru notuð tvö skráningaform fyrir mannamyndir og þjóðlífsmyndir en töldu það að vera óhjákvæmilegt en reynslan sýndi svo náttúrulega eða sýndi svo að það svo ekki það var ekki hægt að skrá nöfn á myndum til dæmis í þjóðlífsmyndaskráning og hér hérna stjórntaflan fyrir töflur og lista og annað sem að notaði kerfinu þetta við erum stillt þarna á efnisorðin og það sem við sjáum þarna er efnisorðin og outline flokkunarkerfi þegar sem sagt flokkar tengdir outline flokkunarkerfinu þetta kerfi er sem sagt var yfirfært svo yfir í þennan nýja Nú, SARP 2 sem sagt skjalagrunnur, klæjentgrunnur, það þurfti að setja upp hugbúnað á þeirri tölvu sem að var verið að nota, sem er bæði kostur og galli, það var dýrt að setja upp þennan hugbúnað og hafði þó þann kost að maður gat unnið offline, svo kallað, og svo það speglað tilbaka yfir á þennan miðlega grunn. Það var kostaragallar í því þetta það gerði stundum eitt og annað í þessari speglun og hérna og ég myndi nú ekki og ég held að flestir sem ég nú fegnið þurfi ekki að vera með þann lengur uppi við og það var hérna þetta var skráð þetta var sem sagt skráð með í gegnum Modalt, það var hægt held ég en yfirleitt í gegnum ESDN eða ADSL tengingar þessi þó þessi grunnur væri meðeila flest það sem að þyrfti þá hentaðan illa það var mjög opin það var hægt að skrá nöfn og staði í opna reiti og dagsetningar þannig að og það hafði hver sitt lag á að gera hlutina með það og það náttúrulega var bara einn óskapnaður sko í runni sem maður svo fann svo best þegar var farið að flytja gögnin á milli það er farið að gera þarfa greining og kröfulýsing 2005 og 6 og til dæmis var þessi gamli grunn hann var ónótæfur til að tengja hann við vefsíðu það var til þess voru gögnin allt og óskipulögð og það er 2008 er samið við þekkingu smíði nýs grunns og það hefst sem í byrjun í ársins 2009 þá hefst smíði grunnsins og við getum eiginlega þakka hruninu það að þetta var hægt því að það var hægt að fá forritara, góða forritara á svona á safna prís getum við sagt en hérna já rekstarfélag SARPS á þann hugbúnað að öllu leiti það hérna Rosti, hann var harður samningamaður og lét gaf það ekki eftir. Og svo runnið í þessum grunni í 2-3 ár og hann sem sagt, það byrjaði að flytta inn í hann 2010 og það full notkun 2012. Þetta var eins og ég sagði að það var gríðaleg vinna sem þurfti að fara fram með gögnin í SARP 2 fyrir flutningana
bara til þess að væri hægt að koma þeim ós, á einhverju formi yfir og það, já, það fóru tvö ár meira að minna í það Sarpur 3 var mörgu leiti sem sagt á undan sinni samtíð þarna þetta sem sagt veflægur og vafra stýrður grunnur sem að hérna hvernig skrolla maður eiginlega niður þetta og það var sem sagt, og það var alveg nýjung þá þróunin var rétt að ná þeim stað á þeim tíma að það væri hægt og hérna upphaflega var reynda gert ráð fyrir dyrir gagnagrunnur eða er við hérna svo kallar klæjentgrunnur en það var nú ekki sem betur fyrr Nú hann tekinn í fulla notkun 2012 og þá unnin sem sagt vefsíða sem var sarpur.is og hún var opnuð 2013. Nú ég ætla nú ekki að fara inn í gagnagrunnin sjálfan það hérna það maður veit aldrei hvar maður endar ef maður byrjar á því þannig að ég ætla nú að fara hérna í gegnum sletta af skjámyndum sem að sýna okkur grunnin og hérna ég vona að þið verið bara ekki sjóveik af því sko þetta en það er svolítið já veit ég spennandi eða gaman eða hvernig menn líta á það að sjá hvernig svona fyrir það sem ekki þekkt ekki til þekkja hvernig þetta lítur út og hérna nú það var eitthvað svona það má aldrei fyrta í neinu þá skerist eitthvað þetta sem sagt upphafs síðan sem að þegar maður skrá sinn ég þarna með lesaðgang svo kallan sem mun takmarkaðri heldur en kerfistur aðgangurinn og við sjáum þarna aðföngin sem að eru skráð forvarslægir þarna þetta neyndar ekki aðfanga skrá í sjálfu sér en mjög mikilvæg skrá það vantar þarna örnefnin þessi aðgangur sem ég með ég ekki með aðgang að örnefnunum en við komum að kíkjum inn í hana eftir nú þetta byrjum bara á eftir starfúinu bókaskráin þetta skráningaformið grunnupplýsingar og svo textaupplýsingar ef einhverjar eru sem oftast nær eða lýsing á gripunum við skráum bækur sem eru safngripir hvort það geta þess vegna verið skráða með ISDN númeri hjá gegnið en þetta er bara safnskráning í sjálfu sér fornleifa skráin það eru nokkuð söfn sem nota SARP til fornleifa skráningu borgar sögusafnið og byggða satt skagfyrringa til dæmis og en mikið af þessu efni sem þarna er frá tímanum í kringum aldamótin þegar að þjóðmennsafnið skráði fornleifar Þetta skráningasniðið þetta er svona frekar flókin skrá þannig að þetta gefur kannski ekki rétta mynd af því þetta eru mörg atriði sem verið að skoða Þetta forvörslu skráin það er sem sagt þessi hlutur hérna hún tengist alltaf aðfanga það ekki hægt að skrá búa til forvörslu skrá sjálfstætt það alltaf verið tengt einhver aðfangi eðlilega því að þetta grunnurinn snýst gripina og hér eru sem sagt misvandi atriði sem hægt að skrá í þessari forvörslu skrá og hérna ofan við þá sjáum við þá er hægt að skoða grunnupplýsingar hvert grip sem eru verið að vinna með hverju sinni húsaskráin, það er hérna húsasafn þjóðminjasafnsins er skráð þarna þetta, það hefur ekki komist eða orðið til önnur notkun á húsaskráni heldur en húsasafnið þetta er líka stór og flókin skrá og hérna eru sem sagt textar það eru lýsing á húsum og annað það mjög takmarku notkun á henni jarðfundaskráin þetta mikið notuð skrá því að þarna eru skráðin allir jarðfung sem að allir jarðfundin gripir sem að koma til safnsins og það skildu skil til safnsins með slíkt og það svona enda þau öll þarna hér sjáum við sem sagt uppgrafta staðina og svo eru uppraðast þarna sem sagt hver rannsókn fyrir sig og hér hægt að sjá strax í þessu yfirliti sem sagt gripa listan í hverri rannsókn
hér svo sniðið, hvað maður segja, móðursniðið fyrir þessa rannsókn og hér hægt að sjá fjölda gripanna sem að eru skráðir og hver margir lausafundir og fjöld og hversu mikið þeim eru bein til dæmis og þetta og hérna já þetta hér svo munaskráin hún hefur nú haldið sér dálítið svona stabilt í gegnum þessa tíma í, á hérna stafrænu formi og hér semst lýsing á þessum grip hér myndaskráin þetta eins og þið sjáu þetta líkist allt saman hvert öðru en það mikið af sem upplýskar sótt í sömu töflur það yfirskriftarnir aðrar og notkunin önnur eftir í hvaða aðfeng þetta sem að að ræða textarnir hins vegar eru nú alltaf eiga náttúrulega bara eftir opin textaskrá hér sem sagt myndlist og hönnun og listaverk hér all hérna listasöfnin flest öll skrá í þetta kerfi hér það sem sjáum hér sem sagt myndir Halldórs Péturssonar það hefur verið að teikna það hefur verið að dætur Halldórs eru að hafa verið að tengja þessar myndir við skráningarnar á síðustu misserin og er allt aðgengilegt og hægt að skoða þetta á vefnum mynd og seðlaskrá það nú aðalega seðlabankin sem að notar þessa sem með myndsafn þetta svona sameiginlegt myndsafn sem að þjóðmyndsafnsins og seðlabankan sem þeir hafa sem þeir sjá hér sjáum við semst frímerkjasafn sem skráð í þetta kerfi hjá okkur Já, þetta bara síðasta af þeim. Skjöl, það hægt að skrá þarna inn. Það í mörgum tilfellum nauðsynlegt sem þá sattgripi. Þetta manns konar. Það þannig með munaskrána, það hægt að í hana hægt að skrá og mjög svoandi form af aðföngum og það hægt að skoða þau í yfirlitum. Eins og ekki hægt að skrá í myndaskrá eða önnum skrá annað en bara myndir eða bara skjöl eða og svo framvegis munaskráin hönnuð sérstaklega fyrir þessi byggðasöfn og önnur söfn sem eru með margskonar tegundir af aðföngum í sinni munaskrá en eru ekki að halda utanum sérskrá fyrir hvert og eitt kannski mjög fáum eintökum það eru tekningar þetta eru uppdrættir úr fornleifa rannsóknum eða af skipum eða það nú eða húsum það getur verið hvað sem að hægt að kalla sem uppdrátt eða sem slíka tekningu þetta sem sagt ekki fyrir listræna tekningar heldur já þetta sem sagt uppmæling af hérna já þá það þjóðaskráin þetta stór og mikil skrá og mjög vinsæl þetta var mikið notað og mikið notað af nemum háskólans til dæmis hér voru alltaf meðan að vara engungu hægt að nálgast þetta einni tölvu hér uppi í bókasafninu þá voru langar biðræðir í kringum jól og á vorin þegar menn voru að undirbúa sig fyrir ritgerðaskrif núna skoða menn þetta bara heim á sér og klára þetta þar eða eftir hvað sem menn eru staddir þetta sem sagt spurningar og svör þetta sem sagt þessi útsendu spurningalistar og hér kíkjum við inn í eitt þeirra þetta eru heimildamennir þarna og hér dæmi eitt af þessum svör þetta þessi gömlu svör sem að bárust með bréfapósti handskrifuð kannski tugir síðna þetta hefur allt saman verið slegið inn ég gleymdi að geta þess áðan sko að það var þjóðháttasafnið var skráð í svona doskerfi líka sjálfstætt doskerfi þetta vörðkrönsir og þannig að það var snemma sem var byrjað að vinna með tölvu skráningar þar líka
Hérna örnefnaskráin, þessi sem að við sáum ekki listan áðan, en ég fór bara inn í kerfisaðgangi minn og til að sýna ykkur hana. Á þessum tíma var örnefna nefnd, held ég að hérna það ekki. Í annarkvort var hann hluti af þjóðminnsafninu eða allavega í sama húsi og var í húsinu hérna. Þannig að það var mikið samstarf á milli þessara stofnana allra. Og náttúrulega mjög svona fræðilega og fræðilega mikil tenging þarna á milli. Þarna eru sem sagt jarðir og svo er örnefnanu líst. Þetta er svona, og annars vegar sem sagt í fyrsta staðfengu finnst svo listin yfir sjálf örnefnanu hverjum stað. Já, það er mjög yfirgrist mikil nafnaskrá í kerfinu nú erum við sem komin út á rafnöngunum og það er hérna það eins að kíkja á svona, þessa stóðtöflu sem er þarna bakvið nafnaskráin var yfirferð úr sarpi tveimur það er sem sagt hægt að við getum stofnað annarkort einstakling eða fyrirtæki hér er stæmið og við bara notum sama formið og skráningin er markeru eftir hvort heldur er það er hægt að skrá gerfi eða fólk sem með gerfi kennitölu eða þá ef upplýsingar þekktar að sækja upplýsingar viðkomandi í þjóðskrá og hérna þetta eru sem sagt já, hér eru upplýsingar sem meðal annars eru nýttar engungu í listmunaskrá þess að sýningar og hver er þetta er hugsað sérstaklega fyrir listamenn þeirra feril önnur mjög stór skrá er sem staðaskráin við sjáum hérna aðalgötu þegar hún til og aðeins í mörgum stöðum og þessum er mjög mikilvægt að þetta sé skráð alveg niður í dag því þeir ekkert að vera að horfa á hvaða eitthvað sveitafélagi einhver maður er þá gæti að veit enginn hvað þetta heitir orðið þannig að hérna að gamla sveitafélag uppskiptingin 1950 hún var svo fíngjarðasta síðasti hreppu sem var sem sagt klifin í klofin tvennt hafa gerist 1948 og fyrsta sameiningin var 1952 þannig að akkurat þetta ár 1950 eru flest sveitafélag á landinu og byggðaheiti og annað þetta í rauninni svæði og er notað svona til að afmarka einhver svæði sem að eru sem hafa ekki svona formlega eða vombir mörk nú hér sjáum við inn í þetta skarfningarsnið fyrir eina aðalgutuna það hægt að sækja þetta í landskar og fastegna þá fylgir sem sagt rétt landnúmer og póstnúmer og við sörum lengur svo sjáum svo en hins vegar þá kemur bara númer endur sveitafélag þannig að starfsmenn sarpstur og þá að tengja inn rétt byggðaheiti til þess að því að til dæmis eins og Túngata hún til held ég í öllum þéttbýliskjörnum í Fjarðabyggð þannig að hérna það getur verið mjög þannig að það mjög mikilvægt að þessi skráning sé eins nákvæm hægt já ekki eins og hægt en svo einhver ákveðin lámas og hnýtir hægt að leggja inn þarna og ýmislegt fleira nú í kerfinu er sem sagt þannig eru innri kerfinu ennþá það sem sagt nokkuð öflú leitarvél og leitarvélarnar eru yfirleitt þar sem lang erfiðast og dýrast að byggja og smíða í svona grunnum og hérna en það náðist núna svona sæmileg lausn á því á sinni tíma þetta hér til dæmis niðurstaða eftir leit að aski man ekki hvað komið 600 og eitthvað þannig er bara sem sagt leit eftir efnisorðinu askur hér hins vegar þetta ágæta outline flokkunarkerfið sem við sáum hann aðeins í gamla sarpinum það sem sagt takt að velja sér ákveðið safn og einhvern ákveðin skráningarrit og aðfanga tegund fyrir geðin og sem sagt
út frá flokkakerfinu að fá allar skráningar sem að tilheyra þessum flokki. Þetta því að oft eru hérna, heiti með mismunandi nöfnum á tólum og tækjum. Það eru mismunandi hefðir hvað menn kalla svona hluti. En í áðlæðingkerfinu þá fáðu allt sama númerið. Þetta að vísu dálítið gróf flokkun sem að var valinn að nota. Það til miklu fingerðari að greining væri mjög skemmtilegt eða spennandi að geta komið henni við til að fá full not í raunin að þessu kerfi þessu allan flokkuna kerfi það notað víða á, í Skandinavíu og hérna á Norðurlöndum og víðar held þessi upprunni í Bandaríkjunum það eru menn hérna sem vita þetta miklu betur ég og svo þannig en hérna já og hérna já ég ætla að sýna svona smá hliðar skrár sem eru notaðar eða hliðar verkfæri hér listast upp pantanir ef eru pantaðar myndir menn utan ef fólk utan bæ fer á sarpa.is og panta sér mynd þá listast það hér upp til afgreiðslu í hjá viðkomandi safni þetta þið sjáuð sama nafni kemur kannski oft upp það vegna að það gett að vera að gera eina pöntun á ferja mynd maður getur ekki safna saman ekki eins og komið er og hér svona þetta form fyrir það hérna sýningar, hér búna til vefsýningar sem eru hægt að skoða á ytri sarpi hér dæmi eina slíka, þetta samsýning margra safna og sýni það að það hægt að og auðvitað vinna þvert á söfn í þessum grunni og hér sem sagt listi yfir þessi aðföng sem að voru á þessari tilteknu sýningu. Það útlánaskrá, það sem að útlán sem menn ef að lánaðir gripir til sýninga í öðrum söfnum eða annars staðar eða einhver hluta vegna, þá nauðsynlegt og mikilvægt að halda utan það og hér til dæmis ein slík sem reynda komin í vanskil. Og þetta sem sagt safngripurinn sem í láni. Annað samvinnu verkfæri í safninum eru möppur svo kallaðar sem að hver veit getur stofnað og tengt aðföng inn í hana og deilt þessari möppu með öðru notendur sarp sem að hafa þá líka skoðunar aðgang að öllu þessu. Þannig að og hér dæmi eina slíka, þetta sem sagt sýning Benedikt Gröndal og ýmislegt sem hann með inn, eftir hann inn á söfnum og þetta sem samvinnuverkefni Þjóðminjasafns og Listasafns Íslands þessi mappa það var sem búin til mappa og sýningin unnin og búin þar svo þegar það var klart þá var hún sem þetta bara einu lagi tengd sýningunni þannig að það var auðvelt að það er auðvelt að vinna þetta þannig heldur en í sýningarforminu sjálfu þó það sé líka hægt Já, ég ætlaði nú ekki að fara í mikið lengra inn í þennan grunn hérna okkar en fara aðeins að skoða sarpu.ri sem að er nú kannski það sem flest ykkar þekkja og þetta sem sagt vefsíðan sem var opnum 2013 og hún tengd innri grunni þannig að allar upplýsingar á vefsíðunni eru sem sagt eru sóttar í innri grunninn og þetta uppfært einu svona sólaring litum miðnættið og þannig að allar skráningar, allar breytingar á skráningu koma sem sagt þá fram daginn eftir það eru valin atriði sem birtast á sarpur.is og því stýrt á innri grunni með stýringum og það eru mörg atriði sem alls ekki berast á ytri vefinn svo eru önnur sem hægt að taka út eða setja inn þegar að þetta var kom og varð sem sagt sýnilegt almenningi þá var það ljóst að það var mennurð að hérna, og satt mennurð að sem sagt að vanda sig við skráninguna og hafa hún sé skýr og það sé ekki það sem minnsta villum stafsetningavillum eða staðreyndavillum hvort heldur og hérna því að þjóðin
vonandi öll eða meira að minna að prófarkalesa og það þar sem að hérna að það auðvelt að senda inn athugasemdir ábendingar sem sagt af ITRA-vef sem að skila sér til hvers safns fyrir sig það þannig að hérna, þetta kemur ekki allt inn til SARPS heldur allar ábendingar og annars slíkt að fer til eiganda sem sagt aðfangsins eða þess safns sem við á hverju sinni sem við komum að vinna með og það þessi hérna veistu meira aðgerð sem er þarna við mynd gluggan í á Hittilsarpi við hefum tekið að sé það Já, hérna þetta sem sagt sarpur.is og ég ætlaði nú að aðeins að opna hann og sjá hvernig skoða nokkur atriði þar vona að það gangi Já, endilega að spyrja